Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. O le oti ma le ola o lo i le pule le laulau whaiwa ia, o e mana nao i ai, la tau te ai i lona fua. O le fua, e le se la au te tutoina nei ai fua mai tai au. O le la au e te tutoina nei le talo, ai o mai le si ono masina po le sili atu foi, ia po le whai foi. So se la au lava e tuto, e fua mai le lumanai. Pena foi la le upu e te tautala ai. E te tautala nei le malaia, ai fua mai le lumanai. E tautala nei i le whamanuyanga, ai fua mai le lumanai. Fua mai la, e te ai i fua o ula ngutu, pe o le talo. Te tutoina le talo, ai fua mai le lumanai, e tau mawhai, pena foi la le upu. E te tautala i le ola i le teimile nei, ai le lumanai, e fua mai le ola. Te tautala nei manuia, ai fua mai, le ala fua mai tusi le Peteru. Mua Peteru e tolu fai upa se furu fua mai, a wā, o le fia manao i le ola, ina ia i loa aso le lei, so ia le tautala lona laulau whaiva i upleanga, ma ona lau ngutu, aua le tautala wha ole. Ta mai o tusi pa ia, fua mai a e manao te ola umi. Pui lo whaiva le teimi nei, tautala i le ola. So lau e tuto ina le ola i le teimi nei, ona e sele ila ia le lumanai. Mena e whamatu sipa ia, e fia la e ke mga o ki ola manguia lumangai. Pui lo whaiva le teimi nei, tautala i le ola, au te tautala i le whetuu, au te tango whetuu, aso lo wolanga, au te tango whetuu lau whanau le teimi nei, pe te tango tautala i le oti o lau whanau a fo i le lumanai, ke va ai e kwae fua mai le oti. Te vai tuai ola ifo ile manuia e olanga tamaiti ona fo la sa e tango lulu. Na fai fo ila e tamaiti tu langa fo ile pe wanga o tamaiti ya pe wa vanga tu fo tamaiti na toi fai mai la mai kile ia o ko ine nga sao. E tele itango wa. Ai sa ye ile taimi sa e tango i lafo se upola iti. So nga tala fo ia le te fai mai. E makua i fo ngai pe ke wa vanga ile umala onga. So nga tala na fo ile la wo e tango to i po e tango fo ia whetuu i le tamaititi o laila i titi. O e lafo ia i le oti. O na matua i fula le tamaititi. O na e vai te fwele upa fua mai, fuma na tala tuspa ia. O la tau e fia i la tau upu e whale teimi lea. To e ai ai fua. O fua ia to te lulu le teimi nei. Mea leo te tau wha maalosi to ia te o tau. Tau tala le manuia le teimi nei. Ai mana o e fua mai le oti le lumanai ma to i lalo lumanai. Tau tala fua ina le oti. Tautala e te mawhaia. For me Filipi, I can do all things through Christ who's strengthening me. O te mawhaia mea uma i le whaatasi mai o Keriso ia tea. E te mawhaia la, te mawhaia mea uma lava i le whaatasi mea o Keriso ia tea. Oi, pei fo o tūlanga fu le lo tango, tautala le ola i lunga o lau whanau. Speak life into your children's life. Whaamanuia ia te ilatu, au te whetua au tau whanau. Whaamanuia tautala i le ola, o oio se tama au le lei, o oio se tama le lei. E whaongaina oe le atua, o le a whaongaina oe le atua lumana. Speak life. Tautala i le ola. Vai upo tusipa i o le upuna e ola ai, e ati na e o tau whanau. Ati ya e ola tau ola, tautala speak life, e o fo inai upo tuspa ia, mai upo tuspa ia e tautala i lunga lau whanau, whaamanuia i lei o le atu e lo ainga, o le vaenga mua na tātou mata upu lea. O le ola ma le oti, o lo i le pule le lau whaiva, tātou to e wheloa i le vaenga lo na lua. No ni ane yaso soifua.